indietro. Oh, era molto usata, oggi vedi. Ma chi è sunannu? Dimmi na cosa. Allora, perché non la va? Si fa un grossu pupazzu di piazza e s'assetta nta na seggia. E non la vede piazza, un suntu di la manu. Si poi in giru nnô paisi, tutti i cosi storti ca succedenu nnô paisi, su perché fa su. Viene accusato, perquisito e infine pure costretto a confessare le sue malefatte. All'ultimo viene pure accusato in senso di esorcizzare il male. Dici ca c'è un ritorno, poi ca benessere e pace in paese. Ah, ho capito, vabbè. Ora chi to patri ti cuntò a storia di nannu, pi favuri, pinsamu a to sistimazioni. È bella sistimazioni chi mi scegli. Mi voi fari comu na scecca vecchia. Tu mi lassi a cu voi tu senza considerari siddu io vogghiu o no. Io haiu 24 anni, no 50. Appuntu! E puru ca nn'avia 50, era u stissu. Mi ne viriria cu vogghiu, e Non ti perché! Tutti a tutti si maritanu, tutta! E pensu chi l'anni passanu, tu arresti zitella, io non reggiu, non reggiu, non reggiu! Ma non vidi chi non reggi, no? Falla cuntenta, tantu poi tu chi ci fidi, qui. Ma me to figghiu non ha crisciutu mai! E che colpa sua se aspetta i sabatu na caffettiera? Quannu jeva a scuola, u cafè ci niscìu, ora ci dicu su tuttu u cafè. Che colpa sua se aspetta i sabatu, che ci munitu, che colpa sua? Dicillu a to figghiu, dicillu a to figghiu, ma Zagnita ti vuleva pi fari a pubblicità dû cafè. E allora lì, se ti voli a via, la natura è capricciosa. Papà, io non voglio, come ce la tua mamma? Non ti metti a calare! Oramai invitamu, e dopu videmu chiddu chi succedi. Oh! Comunque, oramai invitamu, va bene? Duminica, quannu i Bertrani si ricevono con educazione e vedemu chi è la cosa. Facciamo sentire. Videmu, videmu un pocu. Idda si pigghia e basta, tantu quannu io e forsi poi ogni tantu tu spugghi. Duminica videmu chiddu chi succedi. Comunque, ora basta, unicu io, però mi acchianaru, va bene? Amuri, itevi a cuccari, itevi a cuccari, ca non ti fai sta cunsiglia. Duminica poi la scrutinamo, itevi a cuccari. Tantu idda si pigghia, si pigghia, si pigghia. Itevi a cuccari! Idda si pigghia! Guarda. Sunnu l'11, chi veni ca s'arricampanu? Ah, sugnu, ah, sugnu. Tuttu è, non è Cuncettina ca conta a vita. Chidda sicuramenti mi dici fari mala fiura. E avissi puru ragiuni. Lassamu perdiri ca ci voli un figghiu. Cuminciamu. Lassamu perdiri stu discursu. Ma dicu io, tu tutta sta primura. Ancora un po' di tempu c'è. Ma poi dicu io, papà, chi tu ci avevi da aspettari? Ma poi tu metti tantu piace. Chi chiamu? Io ci facissi fari stu cilindru a Caori. Nicu, quannu era nicu, si fici a naca nta un peri nicu. E io la naca sbattia e arristò nicu. E chi ci vuole? Si dà sentare, ci fazzu a vedere a casa ci vuole. Lu ripetu. Nicu, quannu era nicu, si fici a naca nta un peri nicu. E io la naca sbattia e arristò nicu. U dicu io, u dicu io. Nicu quannu era nicu, ca la naca sbattiu a nuca e arristò nicu. U mi ca si scimunì non capisci nienti, u mi ca ci sbagliai. Attenta a mia, o figghiu, e comu dicu io. Nicu, quannu era nicu, cadìu dâ naca, sbattìu a nuca nta un peri ficu, arristò nicu. Non è giustu? Puru tu chi ti senti scarsu, sbagliasti. Ti scurdasti di dicìa chi facìa stu proficu. Chi facìa stu proficu? Fammi capiri, chi facìa? E chi poi chi facìa? Cugghìa i ficu, no? Ma No, non cugghìa ficu, mancu pira. E chi facìa? Si manciava i ficu? Circava i nidi ri pàssiri, ri palummi e ri caccarazzi. Ah, capìamu! Voi propriu non capistivu nenti. Io dicu però, come dicìa u papà, sta carnivalata na putìamu risparmiari. Cosa ca cumbina to matri? Chi si cumbina to matri? Dicu io, ca non è popolari l'ariu, però io dicu ca a to soru Cuncettina capaci ca mancu vuole, mancu ci piaci. Ma chi dici? Un pò essiri ca magari ca quannu veni ccà iddu viri, talìa, ci putissi piaciri megghiu e pò nasciri qualchi cosa, ma... Ma ca va a nasciri, ca va a nasciri, dicu io, essennu che tu canusci, essennu che tu paisi, e E poi capaci ca iddu sarà puru zitu. Ma tu chi pensi ca siddu chiddu era zitu, so matri nun mu dicìa? Ma l'avissi saputu, no? Ma mica a tutti quanti, ai genitori si pò diri tuttu, eh. E insomma, ormai semu ccà, semu 'n ballu e ballatu. E nna sta casa quannu avemu a ballari, avemu a ballari tutti, puru u cani e u gattu. E iu inveci sai chi fa? Ca avissi a ballari un ballu di San Vitu, e buonu puru! Avemu a ballari! Senti, oramai semu ccà. E manciamu e doppu videmu zoccu nesci fora. Ma chi va nesciri fora? Sulu u furiettu pò nesciri fora, però. Oh, papà, io non voglio fare, non so che fare! Tu, tu pigli! Ma si non resti zitella, ma tu non resti, arraggiata chi sei? Ora mi state schiava, anzi zitella! Ca non mi ruvinizza a mia! E ora mi cunsumari quannu aviti figghia! Ma chi parenti in eredità, to matri ti cunsumari i causi! Ma io non lo so! Accuminciaru ca sulu la musica. Ma picchì tu ci mittisti vinu, cosu al casu figghia, Calorio? Ma poi tu picchì parri, si tu ni cumminasti quant'è gghiè? Macari t'aveva a diri sei, macari. Vabbè, ma chiddi sunnu barbari ca si vannu nta carusanza e poi tannu mica c'era la luce elettrica. Ah, barbari! E poi, e chi c'entra la luce elettrica? Ma come? Ora chi c'entra, figghiu? Ora vi fazzu capiri. Quannu io mi fici zitu cu vostra matri, era di sira, picchì io tannu di iornu travagghiava. E tannu mica c'era la luce elettrica, comu vi stava dicennu, c'era u lumàmetru. E me suocciru, ahimè, era riccu, ma era accussì riccu, ca anziché, dicemu, pi risparmiari u pitroliu, sai chi facìa? Tinìa la fiamma vascia, vascia, vascia. Già ca lu lustru mi faceva pena. Poi cu la fiamma vascia, vascia, propriu nenti. Io ca m'immaginava a piatta tutta na cosa, e invece vidi un beddu quadru anticu ca mi va a carricari. Ma che non si capìa, ah? E allura chi vuoi diri? E allura chi vogghiu diri, figghia, non arrivai mai a vidilla bona. E quannu nvintau la luce elettrica, ormai la frittata fu fatta. Ma se putissi mica veniri, u sacciu io chiddu chi facissi! Chi facissi, pezzu di disgraziatu? Comu? No! Ma va a diri, l'occhiali fannu.